Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampunlah kami niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bidang dalam nagari, ka pai tampek rang batanyo, ka pulang tampek barito. Ibarat baringin tangah padang, uriknyo cikam lah ka bumi, pucuak malepai ka udaro. Urek ampa tampek rang baselo, batang gadang tampek rang basanda, daunnyo rimbun tampek rang balinduang. Tiko balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Di batang nago nan malilik, di daun upa nan bagantuang, pucuak alam nan babuah. Daun rampak tampek rang bagantuang, gantuang mandang nan baribu, sanda rabadian nan barasuik, parmisa dusun di nagari. Palupuah batang malapari, patah di sakah ka jumbai, di bawah narang ka batipuah. Sungguah pun ambo datang kamari, bukan tu ambo tahu pandai, batinnyo duduak nan basupuah, limbago tu disambahkan. Singgah ka gunuang banyak kabuik, singgah ka ulu rimbo jati, ka gadang banyak babuah, bacampua-campua kamari. Dumi lah ambo ka mamilang ka panyambuik pangulu, banyak nan sati rang gadang, banyak nan batuah, tuanku alim lagi kiramaik. Kalalawa di pulau rumbang, nak ruso mati di dapia, kok kawa tolong timbang, kok doso ampun. Panjang jambatan Sungai Landai, cindai diambiak kabasahan, bukan tu ambo cadiak pandai, kato pusako sampaikan. Bagai sakalipun nan baitu, limbago kato disambahkan, basilang tombak jo karuih, bana tadapek dihilangkan. Bintang kejora tabik sanjo, cayuang sampai ka halaman, di sinan pandan. Batiup angin di udaro, basabuang ombak di lautan, di sinan adaik pagunungan. Indak elok kato dirantang panjang, indak elok kato dirantang panjang, elok dipuntahnyo singkek-singkek sakadar kato. Baratinyo bana kalaluan sambah ambo tadi tu. Lamo mutiak kaulu mati disembah, ikan tilan kanailah anak bada balang. Pusako niniak nan daulu lai babua bakanakan, kini manjadi hilang. Satitiak pantang lupo, sabarih pantang ilang, kok ilang curiang di batu, tulisan pago tingga juo. Sajak aia nan ilia, sajak langik masadak kateh, kutiko bumi mantang turun, Nabi Adam nan awak partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mangko taradi tanah kuniang, taantak ka ateh aras, taidah ateh kurisi. Kurisi batabuah intan tuli, paramato nilam babi bari, baraleh kain di suto, suto banamo Hidul Manah, Tanjuang Anak, Bidodari dalam Sarugo Tujuah Pangkek. Kurisi di kaduduaki Daulat Iskandar Zulkarnain, nak Adam kurang aso 40. Mangko batiup angin sidolak dolai, sarato gandang sarunai, sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Takambang payuang umbua-umbua, tando alamaik basuko ati. Kawin jo anak rajo Rum, di aka takadia Allah, Allah Ta'ala payu sungguah, dapek anak tigo urang. Nan tuo Marajo Alif bakuaso di Banua Rum, nan tangah Marajo Depang nan turun ka banua Tanah Cino, nan bunsu Mahadi Rajo nan turun ka Pulau Minang. Sapandang carito Tambuah Alam, pihak ka Sutan Maharajo Dirajo, taniaik di dalam ati, tacinto dalam kiro. Balayia baliau maso itu di ateh dandang nan sabuah, ikuik sarato urang banyak, cukuik jo tuo cadiak pandai, yaitu Datuak Suri Dirajo nan datang dari nagari Basa, ikuik juo Puti Gunung Jati. Di lamo dalam balayia, tampak api taijok-ijok dalam puncak Langgaburi, gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Irawari Datuak Maharajo Dirajo ka cadiak cato cati bilang pandai, ditujukan dandang ka sanan dituju, cayolah ilang galok gulito maso itu, tadampa dandang satu. Dari mano asa tiliak palito, iyo di puncak telong nan batali, dari mano asa niniak muyang kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Sirawik bari baulu, diasah baru bamato, lautan sado jauah hulu, baru ladoh ka bapati. Sinan sirangkak nan badangang, sinan buayo putiah dibuek di bawah bukik, putiah di Bukik Patah Katigo, banamo Bukik Patah Sambilan. Di sanan bintuak nan barayuang, batilang undi nan baselo, talang kuniang nan barumpun. Mangko mamulo lah mancancang jo malandeh, jolong malambah jo malambun, di lambang tanah bumi subur, di taruko sawah baladang. Dek balamo bakalamo, dek alam batambah buak lebat, taratak manjadi susun, dusun manjadi koto, iyolah Koto Kariang Padang Panjang. Di situ lah Datuak Katumangguangan duo Datuak Parapatiah nan sabatang saibu saayah, bukan kurang saketek surang manyidang nyusun adaik di bako. Disusun tangkai ciek-ciek, diukua dikabek arik, dipakukan ka tiang panjang. Dibuek adaik ampek rupo, partamo suri jo tiladan, kaduo ukua dengan nyangko, cupak ko cupak nan gagatang, kaampek barih jo balabeh. Mako diituang koto jo nagari sarato luak jo rantaunyo, luak tigo larehnyo duo. Partamo lareh nan panjang banamo Budi Caniago, adaik Datuak Parapatiah nan sabatang, iyo nan asa dari rajo, iyo asa nan dari Puti Jati. Kaduo lareh nan muncak banamo Koto Piliang, adaik Datuak Katumangguangan, iyo nan asa dari rajo. Mako dibangunlah balerong panjang, batunggak tahi jilatang, baparan jo kalundang, batabuah sari guli, balapiak rumpuik jilalang, bagatang di janih rumah. Mangko dek manolah luak nan tigo, partamo luak Tanah Data, kaduo luak Limo Puluah, katigo luak Lowo Agam. Tasabuik luak Limo Puluah, aia janiah ikan jinak, sampai sisuak simarimbang, sialang malantak basi, sipisak pisang. Panda ka salok aia tirih, eteng ka kuok ka mangkinang. Dalam luak jo lareh balimo rajo di dalamnyo, partamo rajo di ulu, katigo rajo di lareh, kaampek rajo di ranah, kalimo rajo di puncak. Nan mamu bapuncak adaik, nan bajanjang ka Koto Rajo, ka Sungai Patai, nagari salamaik sapazono, tukuik jo adaik di limbago, utang di kito mamakaikan. Manusia mungkin naiak maninggakan adaik jo pusako, gulai mungkin naiak maninggakan lueh dengan buku. Laraklah kato dipanjangi, mudahlah kato disimpan, nak panak rang padang, mangandih banang, digani-gani dilipek, jikok dirantang namonyo panjang, diputa namonyo singkek, singkek sagadar ka paguno. Antah sapek, antah nan tilau, ramo-ramo di dalan gantang, antah dapek, antah pun tibo, kato lah lamo tabaulang. Tamilang di rumbun lansek, tasisik di lubang lantak, bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Banyak bana siriah di balai, sakitu sajo di carano, banyak bana nan cadiak pandai, sakitu sajo dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.